Pariatnak kan donghnak te ka rak pal lai. Kha pariatnak hi ending ah ka timi si donghnak te ah kha hramthok i kan kalnak vialte kha Pathian nih an ser hlan ah zeidah ai tinh? Tinhpiakmi nei cu cu minung hi ka ser lai i ṭhapeng lian hi ka ser lai i hla a hruai kho lai. Ṭhapeng lian hi ka ser lai i music a tum kho lai. Ṭhapeng lian hi ka ser lai i hla a ṭial kho lai. Ṭhapeng lian hi ka ser lai i album zong a tuah khawh lai. Ṭhapeng lian hi ka ser lai i ministry zong a dir kho lai. Ṭhapeng lian hi ka ser lai i a tuah duhmi a tuah kho lai, a kal duhnak a kal kho lai i si a duhmi a si kho lai i cu vialte a tlin khawhnak ding ah cun tiah donghnak ah zeidah tuah? Thaw a ka chuah hnawh. A cung le ka chim cang kha. Toyota company motor an ser i an check dih cikcek brake, steering, paih line pawl, si line pawl, battery line pawl an check dih cu hnu ah donghnak cu an tuah. An Toyota image an benh i an zuar. Cu bantuk bakin tuni kan kalmi statement pasarih ahodah na si timi Pathian nih an check dih cikcek hi statement pasarih hi a ngan taktakmi statement si. An za dih a si kho, a pha kho, a kal kho, a tling kho an ti. Cu an za dih hnu ah a donghnak zeidah tuah? A thaw an chuah hnawh. Cu a thaw an chuah hnawhnak ahcun hi vialte a phun sarih in a si kho. Ka zawn pariatnak en dingah uktu a kan siter, nawlngeihnak kan ser zei ah sermi vialte hi vawlei cung a sermi vialte uktu zohkhenh dingah nangmah le keimah rian a kan pek. Kha uktu nan si kan si hi vawlei hi. Genesis ngan pakhat 26 in 27 in 28 ah khan na rel ahcun Sermi vialte cu va cung i zuangmi va, rili tang i ummi nga vialte, a paw lawnmi saram vialte nanmah kettang ah kan chiah hna, nanmah nih uk hna u, uknak kan pek hna ti, nawlngeihnak kan pek hna ti. Kha samang an pariat a hmi paruk nih hin a van bawmtu dingah na sermi thil vialte a uktu ah khan na ser i zeizong vialte hna dihlak cungah khan na chiah ti cu ahodah na si kan ending part riatnak ah sermi vialte uktu na si nangmah ketang ah hi vialte hin um dih. Glory to God, glory to God. Salm 115 a hme 16 a dang pakhat vancung khi Bawipa ta a si. Sihmanhsehlaw vawlei hi cu mi kha pek hna ti. Aho? A fale kha pek hna ti. Aho? Adam fale kha pek hna ti. Aho? Thlarau fale kha pek hna ti. Aho? Chin miphun kha pek hna ti lo. Hi vawlei hi Asia pawl pek hna ti lo. Hi vawlei hi Africa pawl minak pawl pek hna ti lo. Hi vawlei hi dah pek? A fale kha pek hna ti. Pathian fa na si maw? Na si ahcun hi vawlei hi nangmah ukmi si. Pathian thawchuah hnawhmi hi nai zum maw? Pathian thawchuah hnawhmi na si cu hi vawlei hi nangmah nih na uk. Pathian mui lo i sermi thluachuakmi na si nai zum maw? Na si ahcun hi vawlei nangmah nih na uk. Ka hin Genesis a ngan pali a hme paruk pasarih ah hin Bawipa nih Kain cu a thawh i, zeicahdah na thin a hun i na hmai a chiat? Let me stop there. Zeicahdah na hmai chiat i na thin a hun ti Kain kha. Chim duhmi cu hmai chia lo i um khomi na si, thinghung lo i um khomi na si, thinsau khomi na si tinak, hmai panh te i a lut a chuak khomi na si tinak. Zeicah amah mui lo amah bantuk i sermi si cu Kain hi. Abel cu a mirh kho, ai lawm kho. A cheuhra cheukhat a thlai thar bantuk mi kan Pathian nih a cohlan kha. Cucaah Pathian nih cohlan khawhmi na si. A thianghlim kho na si. Hmaipanh kho na si. Ai lawm kho na si. Thluachuah pekmi na si kha philh hlah. Uktu na si kha philh hlah. Nangmah ukmi an si kha philh hlah. Amah mui lo mah bantuk na si kha philh hlah. A tang hin a van nolhmi sualnak nih khan sahrang bantukin an in bawh ko. Nangmah kha tei an in duh, uk an in duh, sihmanhsehlaw nangmah nih na tei awk an si ti. You must rule over it. You must power over it ti. You must subdue over it. Genesis a ngan pakhat 26 27 minung a ser hna kha zeidah pek hna? Subdue, dominion, power, authority kha vialte pekmi si cu. Cu ruang ah kai hi nangmah nih ukmi an si ti, na lufa kha nangmah ukmi an si ti, na pafa kha nangmah ukmi an si ti. Holh chiachia na hmanmi pawl kha nangmah ukmi an si ti. Na teimi hna an si ti. Cucaah amah mui lo, amah bantuk thluachuah pekmi kan si khawhnak vialte a thiang kho kan si. Neih kan duhmi nei khomi kan si. Kal kan duhnak a kal khomi kan si. Minthang si kan duh maw a si khomi kan si. Cozah pi nih theih khomi kan si maw a si. Daniel te hna an tampi khi khi. Daniel te hna kha cozah pi bak nih theih hna mi an si cu. Abraham te hna a rum ning cozah pi nih vawleicung ki nih an theih. Job te hna nih chuahlei ah a rum bikmi an si. Atu kan Laimi kan timi taksa lei ah van kal ding le Joshua hna hi vawleicung pumpi nih an theih ko tiah. Kha bantuk na si kho ve. Music lei in minthang vawleicung pi mi theih khomi na si. A sa lei minthang theih khomi na si. A ṭial lei minthang theih khomi na si. Pastor pakhat pi ni chuah ni tlak ah theih khomi an khi pastor khi theih khomi na si vawleicung pi pi cozah pi nih theih khomi na si. Glory to God, glory to God. Kha cucaah ka zawn donghnak lei ah Pathian nih auhmi hna pawl hi zoh hmanh u Adam cu au i thing lakah i thuh. Taklawng ka si ka kai theih i ka ning a zak ti. Pathian nih aho nih dah taklawng na si an ti ti. Ai thup ding ah kan ser lo, ai dup ding ah kan ser lo, rak chuak ti. Nangmah mui lo i kan ser kha philh hlah. Keimah bantuk i kan ser kha philh hlah. Uktu na si kha philh hlah. Ziah na thing kha nangmah ukmi in an tang ai thup ding na si lo tinak si cu. Ai thup ding ah sermi na si lo. Jonah co i Nineveh khua kal loin kaa dang tu a zaam i rili a va pha i ngapupi chung tiang va pha kha. A zaam dingah sermi si lo Jonah hi phungchim dingah sermi si. Ai thup dingah sermi na si lo Khrihfa upa ṭuan dingah sermi na si. Pastor ṭuan dingah sermi na si. Mino pawl hruai dingah sermi na si. Laitlang zohkhenhtu dingah ralkap ca auhmi na si. Ai thup ding na si lo. Gideon cu lo ah vai thup ve hoi. Gideon nih zeiti kan nih cu kan chungkhar lakah te nau bikmi khi si, kan phun lakah santlai lo bik khi si ti. Si lo. Na taksa kong kan chim lo. Na phun kong kan chim lo. Na phun kong kan in ruah lo. Na thantlang kong kan in ruah lo. Pathian mui lo na sinak kong kan in chimh, mah kong kan in ruah. Bawipa vancung he a ṭhawng ralṭha pa tho tuah media khi tu tuah nangmah kut in chuah tuah zei ṭhawn le ralṭhat nemmam cu zeidah kan Pathian chim duhmi amah mui lo amah bantuk thluachuahnak a pek i uktu a sinak kha a ummi a si. Prophet Elijah Elijah cu Jezebel sin zam ve hoi. Ni 40 tlang cungah rawl lo va um ka rawl va ul vancungmi nih chang an pek le cu kan va um kai lai ah. Dah chim duhmi a zam dingmi na si lo. Evangelist te ministry neimi pastor pawl a zam dingmi kan si lo. Auhmi kan si. Fialmi kan si. An tuah khawh la ti caah kan auh. An kal kho la ti caah kan auh. Moses cu au i kai tlak lo, holh ka thiam lo, mi hmai dir ngammi ka si lo. Midang fial ko na, kei cu kai tlak lo ti vei thum tiang va kai el. Kan Pathian nih a keep up lo. Zeicah a tuah khawh, a kal kho, a si kho, a chuah khawh hna la ti hmu. A zoh, a zoh i a auhmi si. Zeicah kanmah keimah mui lo kiang bantuk sermi a si, thluachuah ka pekmi si, pa uknak ka pekmi si. Amah nih hin a tuah khawh, a auh khawh la, a chuah khawh la ti hmu ca auhmi si. God call Jeremiah, ngakchia te ka si ti. Ngakchia te ka si ti hlah. An theih ko, Pathian nih ka holh kho lo ti hlah, an theih ko. Sibawi ṭuan kho na si an theih. Minthang kho na si an theih. Businessman si kho an theih. Ṭih hlah na tuahmi ah khan. Peter cu i Jesuh nih Peter cu misual ka si ka kal tak ko ti. Khatalei chim ahcun kei cu ngatlai ka si ka kal tak ko. Jesuh nih ngatlai si loin minung tlai tu ah auh. Zeicah minung tlai kho a si ti a hmuh cu. Amah mui lo a pa nih a sernak amah mui lo amah bantuk sinak kha auhmi si cu. Ngatlai ka si ti ve lai ci. Kei cu cawleng mawng ka si ta hlah. Kei cu lothlo ka si ta hlah. Pathian nih US an chiah, Australia an chiah, Europe an chiah, Malaysia an chiah. Ramleng an chuahtermi hi na si khawh ca ruangah an chiahmi si cu. Philh cang na Laitlang cawleng mongh kha cawleng mongh nakin motor mong kho ding ah an chiah. Motor ṭha ai caw kho ding na nei khawh la timi na nei khawh. Na si kho la timi si kho. Na pha kho la an ti na pha kho. Glory to God, glory to God. Ka zawn a tanglei hin Jesuh nih Paul cu van auh i kan Lai nih khan a kan ṭial piak lo ka hi i ka zawn a Mirang ah kuar tung cu what do you want me to do ti King James nih a kan leh piak. Glory to God, glory to God. Zeidah ka tuah la ti Jesuh kha hal colh, tuah ding hal colh. Zeicah Paul he ai fiang. Amah mui lo, amah bantuk sermi ka sinak a kaumi a tuah khawh la ti caah a kau. Cucaah zeidah ka tuah la tiah hal colh. Zei ah dah an auh? Khrihfa upa, evangelist ah, pastor ah, ram hruaitu ah, businessman ah, mintang pakhat si ding ah an auhnak hmun ka ṭih hlah. Zeicah a si kho la an ti caah si. An hmu tuk, an thei tuk. A hnuah Peter hi Jesuh nih va no cu ti cung rak ra te ngam tuk cang choi ti cung bak in kal ko ka. Zeicah Peter nih ai fiang tuk cang. Na si a timi ka si ti Peter nih na kal kho ti ka kal kho ti na pha kho ti na ka pha kho ti. Ka zawn ah hin David kha Paul Saul nih a timi cu Samuel kuat khat hlei sarih sawm hlei hlei 33 ah nang cu tlangval te men na si te Philistine pa do awk na kal kho la lo ti. Aho nih dah na kal kho la lo an ti. Aho nih dah na tling lo an ti. Aho nih dah na si kho la lo an ti. Aho nih dah na nei kho la lo an ti. Aho nih dah taklawng in na um an ti. Aho nih dah an thuhter, aho nih dah an zamter? Satan tactic an si ka. Na pha kho. Na si an timi na si. Na kal kho an ti na na kal kho. Na pha kho an ti na na pha kho. Amah mui lo in an ser. Thluachuahnak an pek. Uktu ah an chiah. An sertu nih an hmu tuk. Isaiah paruk pariat chungah Isaiah nih sinah Pathian nih tin ahodah ka lam kal a si la ti. Isaiah nih keimah ka si, keimah ka kal la ka thlah tuah ti kha. Paul nih zeidah ka tuah la Bawipa Jesuh ka chim tuah ti. Samuel ngakchia te Pathian nih a i For your servant is listening ti na chimmi ka ngei ko chim zeidah na ka chimter duhmi um zeidah ka va chim la khoika dah ka va kal la zeidah ka va tuah la tiah Pathian khal chin. Cucaah taksa lei i ka Lai miphun na na tuah khawh na chim khawh na kal khawh a si na timi na si. Pathian nih uktu na si an ti na si. Pathian nih thluachuah an pekmi hi an pek taktak. Pathian nih amah mui lo an sermi hi an ser taktak. Tefa tampi nei kho ding an sermi na si taktak. Nei ding vialte an serpiak cia hi an um taktak. Pathian nan si a ti ahcun kan si. Glory to God, glory to God. Cucaah tuni hika zawn ah statement pasarih mah hi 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 statement pasarih kum riat kum hra ka rak dir i cu kum hra kum riat ka ipi kai thawhpi mi hi statement pasarih nin vision an ka pek, dream an ka pek, ruahchannak an ka pek, daihnak an ka pek, tuante thawh duhnak an ka pek. Music tum duhnak an ka pek. Te hlatial duhnak an ka pek, ministry rak dir duhnak an ka pek. Cucaah na Laimi sinak kha na phun, na min, na khua kha kan chimmi si lo. Kan chim duhmi cu statement pasarih Pathian nih amah mui lo, amah bantukin an ser i Pathian in na si an timi kha na si ka si. Na kal kho an tinak paoh i a kal khomi na si, a kal khomi kan si. Na phan kho a tinak paoh ah a kal a phan khomi kan si. Na tuah khawh a timi paoh a tuah khomi kan si. Na si kho a timi paoh a si khomi kan si. Na ngeih khawh a timi paoh a ngei khomi kan si. Na thiang cang an ti ahcun na thiang. A thiang khomi na si a thiang khomi na si. Na luat cang ti na luat cang. A luat khomi na si cun a luatmi na si. Na dam cang an ti ahcun na dam cang. Hi vialte statement pasarih a tlin khawhnak hi a donghnak ah thaw kan chuah hnawh. Cucaah thaw Pathian thawchuah hnawh i a nungmi na si. Nikhat ni ruk ni vialte a sermi vialte uktu kan si. Amah mui lo, amah bantuk thluachuah pekmi tefa tampi nei eidin vialte kan serpiak. Cu vialte sermi vialte uknak kan pek. Cu vialte kan si khawhnak ding ahcun a nu bik ahcun thaw kan chuah hnawh. Kha. Cucaah kan donghnak ah kharnak ka van tuah lai. Zeidah tuni kan cawn duhmi? Na Laimi sinak, na Thantlang, na Hakha sinak, na Falam sinak, na phun pawl sinak, mah kha hi ithawhnak hi a van ṭha deuhmi i nunpi ve, i kalpi ve ti kan duh cu mah hi statement pasarih mah hi te hin ihpi law i thawhpi dingah kan sawm. Kei cu Thantlang, Hakha, Falam ka si, Tidim ka si ti nakin kei cu Pathian mui lo, Pathian bantuk i sermi ka si timi kan it la tho. Cuti i Pathian nih a kan sernak te amah mui lo, amah bantuk thluachuah pekmi tefa tampi uknak kan pek, thluachuahnak kan pek. Hi vialte an pekmi statement pasarih he na ih na thawh ahcun na khuaruahmi cun hi cu an in thlen lai, ruahchannak an in pek la. Na ngeihmi an in thlen la. Na hmurka an in thlen la. Na zohmi an in thleng la. Na tonghmi an i thleng la. Na kalnak hmunhma an i thleng la. Na eimi tirawl zong an i thlen lai i nai hrukmi hnipuan tiang in an thlen dih la. Cucu kei hi statement pasarih kei i kum sarih kum riat kei hnu ah cucu vialte cu an ka thlen dih hi. Ka ruahmi an ka thlen dih. A dang ka ruat cang, a hlan i ka rak ruahmi. Hakha, Thantlang, Hlawn-Chin ka si tinak i ka rak ihpimi, ka thawhpimi vialte khan ka thlen dih hi. Mithar ah an ka thlen dih. Kha cucaah hi thawngṭha theimi hna, kan Pathian bia theimi hna, hi statement pasarih ah hin na ih ah khan i ihpi, na thawh khan i thawhpi. Siangkaimi na si cun na siangkhaan ah mah kha i luhpi law i chuahpi. Na family ah i luhpi i chuahpi. Na rianṭuannak ah i luhpi i chuahpi. Na Khrihfabu rian na ṭuannak ah i luhpi i chuahpi. Na pastor rianṭuannak ah, na evangelist ṭuannak ah, na ministry ṭuannak ah i luhpi i thawhpi hi. Pathian mui lo sermi na si. Pathian bantuk i sermi na si. Thluachuahnak pekmi na si. Tefa tampi neih dingah an ser a nei khomi na si. Nikhat ni na ruk tiah uk a sermi vialte uktu ah an chiah. Cu a donghnak bik ah cun zeidah an pek? A thaw an chuah hna. Glory to God, glory to God. Kan Pathian sunparnak ca si ko seh. Nan umnak cio ah Jesuh Khrih nih kan chiahtakmi daihnak a thar in nan cung cio tlung ṭhan ko seh. Taksa dam loin damnak hmu law thinlung dinzia thiam law dinzia thiamnak hmu ṭhan u. Thinlung thar thlarau thar nei loin nei ko u. Jesuh Khrih cu ka Bawipa le ka Pathian le ka khamhtu a si tiah a zum rih lomi hna na zum ko. Nifatinte nan pawcawm nan kawlhawlnak ah atu ah ka van chim in genset a ngan pakhat, a hme 26, 27, 28, 29, 31 an serpiak cia cangmi tirawl vialte, thluachuahnak a pek cang ciami vialte, na eidin vialte an serpiak cang ciami, a kawlhawl zia thiami, a hmuh zia thiami, a tinco zia le a hman zia thiammi pumpak innchungkhar Khrihfabu miphun si ko tiah Jesuh Khrih min thar thluachuahnak kan pek hna. Amen, amen, amen. Glory to God, glory to God.